Shmai Angharad. Wel, croeso mawr bawb i'r gwasanaeth y bore yma. Oherwydd y cyhoeddiadau ddwy, bydd y gwasanaethau ar-lein am y dyfodol agos. Dydyn ni ddim yn gwybod beth sy'n mynd i digwydd wythnos nesaf, heb sôn am y mis nesaf. Felly, just please cadwch lygad ar y WhatsApp. Byddwn ni'n mynd i just ceisio cyfathrebu gyda pawb fel hyn ac ar Facebook a gan e-bost hefyd. Croeso mawr. Mae popeth yn eitha tywyll o'n cwmpas ni, ond mae Iowan yn dweud y mae'r goleuni yn llywyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Ac mae'n bwysig i cwrdd gyda'n gilydd i addoli diw y bore yma ac i gofio hyn. Dewisodd diw gartref, nid o ddir, neu garreg, neu wydr, neu wychder, ond o gorff, cnawd, gwaed ac anadl, gyda hyd syniad, gyda cwrteisi, gyda dewrder. Felly dewch, addolwn ein diw ymgnawdoledig a anwyd yn ein plith, nawr ac am byth yn y tymor bendigedig hwn. Gan droi tuag at ein gilydd yn hymor sanctaidd yr Advent, cyneuwn heddiw y ganwyll olaf. Gan ymddiried y byddi di o ddiw bob amser yn cyflawni dy gyfamod o gariad. Ddiw yn ein plith mewn gobaith, yn cyflawni ac yn ffynnu. O ddiw dynysest at y byd yn geriau angel yn gofyn am ganiatâd, ac yn dod â bywyd annisgoel. Felly down at ti yn awr, yn llawenydd y croeso, gan wybod na wneud i byth ein troi ymaith. Dathlwn wrth i ni droi tuag at ti, yn falch ein bod yn ymgynnull ar gyfer gwledd o garedigrwydd a dewrder. Amen. Si a'r gwynt wrth faned heb i'r drws, a mae'r ar ei gwaed, wyliau ei mafon tlws, sallai yn ddwys ar ei wyneb llon, gwasgau wared o'r y byd at ei bron, canau ddiddonol gan. Cwsg, cwsg fan wylid bach, cwsg nest awr bore iach. Cwsg, cwsg, cwsg. Cwsg am dro, cyn dawr bugeiliaid hyn, a dod i seinio clod, welem ai'r doethion syn,
nes dawr bore iach. Cwsg, cwsg, cwsg. Mae'r darlleniad heddiw yn dod o y Fengl Leak, penod 1. Sorry, dwi jyst mynd yn stopio'r y fideo, dyma ni. Mae'n dod o Fengl Leak, penod 1. A dwi'n mynd i ddechrau darllen ar adnod 26. Felly, os ydych chi'n dilyn yn eich Beiblau chi, Leak 1, adnod 26 ymlaen. A dwi'n mynd i darllen o Bible.net. Pan oedd Elizabeth 6 mis yn feichiog, anfonodd Duw yr angel Gabriel i Nazareth, un o drefi Galilea, at ferch ifanc o'r enw Mair. Roedd Mair yn wryf heb erioed gael rhyw, ac wedi haddo yn wraig i ddyn o'r enw Joseph. Roedd e'n perthyn i deulu y brenin Dafydd. Dyma'r angel yn mynd ati a chyfarch. Mair, mae Duw wedi dangos ffafr at ati. Mae'r arglwydd gyda ti. Ond gwnaeth yr angel i Mair deimlo yn dryslyd iawn. Doedd hi ddim yn deall o gwbl beth roedd yn ei feddwl. Felly dyma'r angel yn dweud wrthi. Paid bod ofyn, Mair. Mae Duw wedi dewis dy fendithio di yn fawr. Rwyt ti'n mynd i fod yn feichiog, a byddi di yn cael mab. Iesu ydy'r enw rwyt i'w roi iddo. Bydd yn ddyn pwysig iawn, a bydd yn cael ei alw yn fab y Duw Gorihaf. Bydd yr arglwydd Duw yn ei osod i eistedd ar orsedd y brenin Dafydd, a bydd yn ternasu dros bobl Jacob am byth. Fydd ei dyrnasiad byth yn dod i ben. Ond meddai Mair, sut mae'r fath beth yn bosib? Dwi erioed wedi cael rhyw gyda neb. Dyma'r angel yn esbonio iddi. Bydd yr ysbryd glân yn dod arna ti, a nerth y Duw Gorihaf yn gofalu amdana ti. Felly, bydd y plentyn fydd yn cael ei eni yn berson sanctaidd. Bydd yn cael ei alw yn fab Duw. Meddalia, mae hyd yn oed Elizabeth sy'n perthyn i ti yn mynd i gael babi, ei bod hi mor hen. Roedd pawb yn gwybod ei bod hi'n methu cael plant, ond mae hi 6 mis yn feichiog. Rwy ti'n gweld, does dim byd sy'n amhosib i Dduw ei wneud. A dyma Mair yn dweud, dwi eisiau gwasanaethu'r arglwydd Dduw, felly gad i beth rwy ti wedi ddweud ddod yn wir. Wedyn, dyma'r angel yn ei gadael chi. Wel, fel bydyddwyr, dydyn ni ddim yn sôn yn aml iawn am fair. Pan dyn ni'n mynd ar ein gwyliau falle o ymweld ac eglwysi a hadeilannau Catholig, rydyn ni'n gweld lluniau a cherfluniau o Mair. Ond does dim lluniau a cherfluniau tebyg yn ein capeli ni. Dydyn ni ddim yn gweddio iddi hi, neu yn credu bod Mair yn gwneud gwirthiau. Ein bod ni'n caru a pharchu ein brodyr a chwiorydd Catholig sy'n credu hyn wrth gwrs. Mae Francis a fi newydd ddod yn ôl o encil mewn canolfan Catholig sy'n beino yn Llanelwy, ac wedi wir gwerthfawrogi presenoldeb Duw yna. Ond, fel protestaniaid ffyddlon, amser Advent ac amser Pasg ydy'r unig gyfnodau yn ein blwyddyn ysbrydol pan dyn ni'n teimlo'n gyfforddus i feddwl am fair. Ond, yn ein hymdrech i fod yn protestaniaid ffyddlon, a ydyn ni mewn perygl o daflu'r llo a chadw'r brych? A oes rhywbeth y gallwn ni ddysgu oddi wrth Mair? Dwi'n credu ei bod hi
Ac felly heddiw, hoffwn ni ystyried genedigaeth wrifol Iesu am bwnc dadleuol. Mae pwnc genedigaeth wrifol wedi gwahanu Cristnogion am gannoedd o flynyddoedd. Mae yna rhai sy'n credu ystyr llythrennol y darn. Mae ysbryd Duw wedi dod ar faer ac bu hi'n feichiog trwy nerth Duw, heb gael cyfathrach a Joseph. Mae yna eryll sy'n gwrthod hyn yn llwyr, fel hyn stori gyntefig, stori o'r fath a oedd pobl yn credu cyn ein hoes wyddonol ni. Ac yn y ganol, mae yna bobl sy'n credu taw gair am ferch ifanc yw'r gair Groeg sy'n cael ei ddefnyddio yma, ac nid gair sy'n golygu'n angenreiddiol gwrif. Hynny yw, bod Iesu'n fab Duw mewn ystod ysbrydol, cafodd ei genhedlu yn y ffordd gyffredin, a Joseph oedd ei dad biolegol. So just to summarize that, sorry, I should have done this earlier. I was saying that as Protestants, we don't really tend to pay much attention to Mary. In fact, we feel a bit bad when we do give her the limelight. We kind of feel that's a Catholic thing. We don't pray to her. We don't have pictures of her in our churches. We don't light candles to her. But I was just saying that maybe because we want to be faithful to our Protestant heritage, maybe sometimes we throw the baby out with the bathwater. Maybe we should pay attention to Mary, see what we can learn from her. And so I was saying that today we're going to look at the virgin birth, and there are really kind of a range of positions on this. It's quite controversial. There are some people who take it absolutely literally. There are some people who say it's an old-fashioned primitive story of the sort that people used to believe before science. And then there are people somewhere in the middle who say, well, that Greek word for virgin also means young woman. And so even though in a spiritual sense, Jesus is the Son of God, in a biological sense, Joseph was his father. Wel, yn fy marn i, fel mewn bron pob dadl arall dros y Beibl, dyn ni'n tueddu colli'r pwynt pan dyn ni'n dechrau meddwl fel hyn. Yn galw Mair yn wrif, mae'r eglwys drwy'r blynyddoedd wedi cyfleu rhywsut syniad perffeithrwydd Mair. Fel petasau menyw berffaith ydy'r fenyw wrif, menyw sydd heb ei sboilio gan gael perthynas gyda gŵr. Mae'r gair gwrif yn cyfleu syniadau o ddiniweidrwydd a pherffeithrwydd. So traditionally, calling Mary a virgin has kind of symbolized as the perfect woman who's never had a relationship with a man. Ond, rydw i'n gweld ochr arall. Pan oedd Mair yn wrif, roedd hi'n ddi-ffrwyth. Ond, newidiodd popeth cyn gynted a derbyniodd Mair i fod yn rhan o ganllyn Duw. Unwaith a dderbyniodd Mair gwahoddiad Duw, daeth Mair yn ffrwythlon, mewn ffordd ni alla hi byth wedi'i dychmygu o'r blaen. I see another side to it. I see that when Mary was a virgin, she was actually quite fruitless. And her life changed at the moment she said yes to God. And that's when she started to bear fruit in a most unexpected way. Beth dwi eisiau dweud yw hyn. Mae neges ac ystyr y darn yma yn mynd yn llawer dyfnach na rhyw, na pherthnasau corfforol rhwng dynes a dyn. Nid dim ond neges i ferch ifanc yw hon, ond neges i bawb, dynion a merched, hen ac ifanc, sengl a phriod. A dyma'r neges. Mae Mair yn byw bywyd hollol cyffredin, tan y munud ei bod hi'n dweud ie wrth Duw. Ond, o'r moment hwnnw ymlaen, unwaith bod Mair yn derbyn ei galwedigaeth, mae bywyd Mair yn dod yn fywyd hynod o ffrwythlon, bywyd llawn ystyr a ffrwyth. So I think this is a message for everyone. Young, old, male, female, single, celibate, married, whatever. And the message is very simple. That Mary's life changed from an ordinary life to an extraordinary life, from a barren life to a fruitful life, the moment she said yes to God. Dych chi'n gweld, mae Mair yn gwneud tri pheth. Yn gyntaf, mae hi'n dweud ie wrth gynllun Dduw ar gyfer ei bywyd hi.
Ac mae canllun dy Duw ar gyfer bywyd pob un ohonom. Mae canllun Duw ar gyfer dy fywyd di. Ac mae'r rhai, fel Mair, sy'n darganfod ac yn derbyn canllun Duw ar ei gyfer nhw, yn byw bywydau ffrwythlon dros ben. So Mary does three things, and the first is she says yes to God. She says yes to God's plan for her life. And God has a plan for each of our lives. And when we say yes to that, we also start living fruitful lives. Ac wedyn mae'r ail beth y mae Mair yn gwneud ydy ymgorffori Iesu. The second thing that Mary does is she embodies Jesus. Hynny yw, yn llythrennol, mae Mair yn rhoi cnawd i Dduw. Mae hi'n derbyn i Dduw tyfu yn ei chroth hi. Mae hi'n rhannu ei hellwydd gyda fe, mwyn ni fydd Dduw yn aros yn ysbryd, yn anweledig, yn hysbell. Yn lle, mae Mair yn ymgorffori Dduw, ac mae Dduw yn dod yn agos atom, yn hollol gyfarwydd, fel baban bach yn tyfu yn chrodd ei fam. Gan ymgorffori Dduw, mae Mair yn ein helpu ni deall Dduw. So Mary embodies God, and in so doing, God changes from being something remote, something just spiritual that we can't really relate to being something intimate and close, someone that we can see and understand. Ac yn olaf, mae Mair yn dod ag Iesu i'r byd. Unwaith eto, mae Mair yn llythrennol trwy ifuddhau gair Duw yn caniatáu i Iesu dod i'n byd ni. Bydd llawn tywyllwch ac anobaith, ac i dod a'i oleuni ei hun i'n byd ni. And so Mary says yes, and Mary embodies God, and the third thing she does is she quite literally brings Jesus into the world. She brings the light of the world into a dark and hopeless world. Ac yn fy marn i, dim y neges pwysig a hydarn yma heddiw. Yn union fel mae Mair yn gwneud ie i ganllun Duw, mae hi'n ymgorffori Duw, mae hi'n dod ag Iesu i'r byd ni, mae Duw yn galw bob un ohonom, dynion a merched, hen ac ifanc, sengl a phriod, i wneud yn union yr un dri pheth. God calls you and me to do exactly the same three things, to say yes to God, to embody God, and to bring Jesus into the world. Yn y lle cyntaf, mae Duw yn ein galw ni i ddweud ie i ganllun Duw i'n bywydau ni. Mae Duw eisiau llenwi ein bywydau a bendithion lu, tangnefedd, maddeuant, cariad, llawenydd a gobaith. Ond mwyn derbyn y bendithion yna, mae rhaid i ni hefyd ddweud ie wrth Dduw. Nawr bydd y ffordd benodol o ddweud ie wrth Dduw yn wahanol i bob un ohonom. I Mair, roedd e'n golygu cario babi, mab Dduw. I ni, bydd yn wahanol. I rai ohonom, bydd dweud ie wrth Dduw yn golygu wir dechrau credu bod Dduw yn ein caru ni, bod Dduw o'n plaid ni. I eraill, bydd dweud ie yn golygu dechrau newydd. Efallai dweud ie wrth swydd newydd neu berthynas newydd. Efallai dechrau gweddio mwy neu dyfu mewn rhyw ffordd yn ein perthynas gyda Iesu. Efallai dweud ie i gymodi gyda rhywun, trwsio perthynas sydd wedi thorri. I eraill, bydd dweud ie yn golygu rhoi'r gorau i rhywbeth, stopio gwneud rhywbeth sy'n niweidio ein hunain neu eraill. So God calls us to say yes, but that yes is going to be different for each one of us. For some, saying yes is going to mean really starting to live as though we were loved by God. For some, it's going to mean saying yes to a new start. And for some, paradoxically, it's going to mean saying no to something that harms ourselves and others. Felly, a ydy Duw yn eich gwahodd hi heddiw i ddweud ie wrtho am rhywbeth?
Os ydy, dych chi'n gallu bod yn sicr bydd bendithion mawr yn llifo, unwaith dy fod ti'n ufuddhau a dweud ie wrtho. Wedyn, yn union fel mae Duw yn gwahoddi ymgorffori Iesu. God also calls me and you to embody Jesus. I Mair, roedd hyn yn golygu beichiogrwydd llythrenol. Ond mae Duw yn galw ni i ymgorffori Iesu mewn ffordd arall. Mae Duw yn galw ni i fod llais Iesu, trwy'r geriau yr ydym yn ei dweud. I fod yn ddwylo Iesu, trwy gwasanaethu eraill. I fod yn freithiau Iesu, gan gefnogi rhai sy'n dioddef. Ac i fod yn galon Iesu, gan garu pawb. Dywedodd Teresa o Avila, Christ has no body but yours. No hands, no feet on earth, but yours. Yours are the eyes with which he looks compassion on this world. Yours are the feet with which he walks to do good. Yours are the hands with which he blesses all the world. Yours are the hands, yours are the feet. Yours are the eyes, you are his body. Christ has no body now but yours. No hands, no feet on earth but yours. Yours are the eyes with which he looks compassion on this world. Christ has no body now on earth but yours. Sut ydyn ni'n mynd i fod yn gorff Iesu yr wythnos hon, tybed? Ac yn olaf, mae Mair yn dod ag Iesu i'r byd. Ac mae Duw yn galw ni hefyd i ddod ag Iesu i'r byd. Nid trwy enedigaeth lythrenol, ond trwy helpu'r byd dysgu am Iesu a'i neges o obaith. And finally, just as Mary brings Jesus into the world, you and I are also called to bring Jesus to the world. Not in a literal birth, but through helping the world to learn about Jesus and his message of hope. In ei lythyr at yr eglwys yn Rhufen, mae Paul yn dweud, bydd pob un sy'n galw ar enw'r arglwydd yn cael ei achub. Ond sut mae pobl i alw ar rhywun nad ydynt wedi credu anddo? Sut y maent i gredu a'n rhywun nad ydynt wedi ei glywed? Sut y maent i glywed heb fod rhywun yn pregethu? Sut y maent i bregethu heb gael ei hanfon? Fel y mae'r ysgrythur yn dweud, mor weddaidd yw traed y rhai sy'n cyhoeddi newyddion da. Mae cymaint o bobl o'n cwmpas ni yn byw yn y tywyllwch, mewn byd heb sicrwydd na gobaith. Mae Iesu wedi ymddiried ei neges y obaith i ni, ac mae cyfrifoldeb arnom i'w rannu. Gweddhaid yw traed y rhai sy'n cyhoeddi newyddion da. Mynd i jyst gymryd amser byr o dawelwch nawr, ac wedyn dyn ni'n mynd i weddio. Dduw sy'n cryfhau, yn cynnal, yn codi, yn achub, yn geni, yn hebrwng, yn cynnyll ac yn dathlu. Dduw sydd â gariad yn fwy na'r awyr, yn gadarnach na'r ddaiar, yn lletach na'r mwroedd. Ti sy'n datgelu dy stori a daioni i ni, drwy fywyd a ffydd a dewrder a thystoliaeth. I ti bod gogoniant a'r mawl a phob diolchgarwch. Heddiw, ddyddiau cyn i ni ddathlu dy fod wedi rhoi dy hun mewn bywyd, sgwrs, haelioni a dewrder,
tro'n ata ti. Gan wybod mor aml yr ydym yn methu mewn bywyd, mewn sgwrs, mewn haelioni ac mewn dewder. Maddau i ni. A gwna ni yn fwy tebyg i ti. Nid oherwydd y bydd hynny yn gwneud i ti ein caru'n fwy, ond oherwydd mae ein mwyn ni, ac mwyn y bobl roed yn ei caru gymaint, a bu i ti ddod i'n plith. Gweddiwn heddiw dros bawb sy'n dioddef. Pawb sy'n ofni am y dyfodol. Pawb sy'n teimlo yn unig. Y rhai sydd wedi gorfod newid ein cynlluniau ar gyfer y Nadolig. Y rhai sy'n gorfod gwneud penderfyniadau anodd. Y rhai sy'n sâl, y meddygion a'r nyrsys sy'n gweithio mor galed. Yr athrawon, y plant a'r bobl ifanc. A'r rhai sydd wedi colli anwyliaid. Cofiwn heddi fel y bydd Dduw ein syni drwy ddod i'n plith drwy barodroedd mair. Helpa ni o Dduw i fod yn agored bob amser i gael ein syni, wrth dy ganfod di mewn llefydd anysgol. Helpa ni i ddweud ie wrtho ti, i ymgorffori Iesu, i ddod â fe i'n bywyd tywyll ni. Helpa ni i rannu goleuni a gobaith ble bynnag yr awn ni yr wythnos hon. A gweddiwn gyda'n gilydd yn dweud, ein tad, yr hwn oet yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled dy dernas, gynneler dy wythlys, megis yn y nef, felly ar y ddaiar hefyd. Dero i ni heddiw ein barabeinyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau un dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, either gwared ni rhag drwg. Canis aiddo tir dernas, a'r ners, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Cafodd yr emyn nesaf ei recordio gan Radio Cymru, gan staff Radio Cymru, yn ystod yr advent. Felly dwi jyst yn trio i ffeindio fe ar fy cyfrifiadur. Just munud fach.
Dyma ni jyst rhywbeth i godi gwen y bore yma. A jyst i cofio hefyd, ni fydd y Nadolig yn cael ei ganslo. Mae pobl yn sôn am canslo Nadolig. Dyn ni ddim yn gallu canslo Nadolig, achos Nadolig yw'r cyfle i ni dathlu genedigaeth Iesu. Felly, cofiwch, y mae'r goleuni yn llywyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw'r tywyllwch wedi ei drechu ef. Does dim wir cyhoeddiadau yr wythnos hon, achos dydyn ni ddim wedi penderfynu eto beth sy'n mynd i ddigwydd. Ond, ar ôl y gwasanaeth am hanner wedi 10, bydd y diaconiaid yn cwrdd yn sydyn, jyst i cael sgwrs, ac wedyn, dyn ni'n mynd i cyfathrebu rhywsut ar WhatsApp ac ar Facebook, gan e-bost ac yn ymlaen. Felly, please, just cydwlla gyda'r WhatsApp yn benodol ar gyfer y Cynulleidfa Gymraeg. Yn mynd i orffen gyda bendith. Dduw sy'n ein sanu. Dewisaist Mair fel arch dy gyfamod a ni. Ac wrth iddi hi gytuno, daeth ost i fyd corff a gwaed. Ath gorff, ath waed di yn faith i ni. Awn allan, i chwilio am syndod a chryfeddod dy gariad o'n cwmpas ym mhobman. Amen.